un monsieur C au poids de Provins, ex-conventionnel. Le poète au débris voit toujours un culte. Pour une âme rêveuse, ils ont un charme occulte. L'imagination fait sortir des voix qui parlent aux vivants des choses d'autrefois. Et le verre pousse bien, comme la giroflée, aux crevasses d'un mur, au pied d'un mausolée. Ah, rouvrir sous mes pas, au désert d'Orient, les traces de Béron et de Chateaubriand. Respirer, accoudé sur un tronc de colonne, la poussière qui fut Palmyre ou Babylone. Quel bonheur, mais, hélas, c'est un rêve. Le sort de sa main de fer encloué mon essor, et, comme le chevreau captif au pied d'un chêne, pour brouter quelques fleurs, je tiraille ma chaîne. Du sol natal au moins j'exploite les trésors, et que me servirait d'aller, de bord en bord, évoquer du tombeau quelques nations mortes. Une grande ruine est debout à ma porte. Ouais, venez parmi nous, curieux pèlerins, dont la voile frissonne à tous les vents marins. Des voyageurs ont dit que dans sa vieille enceinte, Provins rappelle aux yeux Jérusalem la Sainte. Voilà pourquoi sans doute, infidèle au Jourdain, la fleur qui moissonna le comte Paladin, cessant de grelotter loin du soleil d'Asie, comme au fleuve natal se mirent à la Voulzie. Là, dans le vent du soir gémit, on croit encore, sur quelques ponts-levis ouïr le son du corps, ou descendre, furtifs, des créneaux dans les plaines, les appels amoureux des dames châtelaines. Là, quand dans les roseaux ils chantent comme un luth, le passant rêve et dit, comme Thibaut, salut. Et si vous ignorez quel savant artifice des temps qui ne sont plus restaure l'édifice, vous interrogerez l'ermite qui, souvent, a traversé des débris airs, débris vivants. Comme Champollion au pays des califes, il vous expliquera de vieux hiéroglyphes. Et la baguette d'or de ce magicien exhumera pour vous l'agent du commencien. Regardez, il chancelle en foulant des décombres. Cet homme séculaire, ombre parmi les ombres. Le bâton, qui soutient ses pas mal assurés, frappe au séjour des morts, comme pour dire « au vrai ». Sur son front chauve, Etna blanc de neige et qui brûle, de 80 hivers le fardeau s'accumule. Mais, quand même la foudre ou les vents pluvieux dégraderaient encore ce monument si vieux, quand il ne resterait de cet homme débile qu'un son dans l'air, semblable à l'antique Sibylle. Ah, cette voix serait un oracle pour nous. Nous en recueillerions la parole à genoux. Car aux jeunes croyants qu'attire l'ermitage, elle répéterait, sublime radotage, ces mots qui dans les cœurs brûlants de puberté ne tombent jamais froids. Patrie et liberté. La sainte liberté, naissante au jeu de paume, comme Cincinnatus, l'enleva sous le chaume. Certes, ce n'était pas alors de vils crétins qui, de la noble France, agitaient les destins. Des écoliers barbons, tremblant sous la férule, automates mouvant sur la chaise curule, bétail que le pouvoir engraisse de ses dons, bâillonne d'un frein d'or et sangle de cordon. Alors les députés haranguaient les tempêtes, ballottaient au scrutin leurs boules et leurs têtes. Le bourreau amassait tous les partis tombants, la mort à plein sillon fauchait entre les bancs. Le tocsin dans la chambre étouffait la sonnette, et l'émeute y frappait à coups de baïonnette. Eh bien, s'enveloppant d'un héroïsme obscur, de l'époque sanglante il sortit le front pur.
il osa Port-Capet armer sa boule blanche, au pied de la montagne affronter l'avalanche, et, bravant du malheur le contact dangereux, coudoyer sans pâlir les Girondins lépreux. Que sont-ils devenus, ces hommes consulaires? Ceux qu'on n'a point jetés au lion populaire ont traîné dans l'exil leurs destins ignorés, et la terre d'exil les a tous dévorés. Si de la France un jour l'idolâtrie avide revendiquait leurs os pour le panthéon vide, dans un large sillon, creusé du sud au nord, il nous faudrait glaner sur les pas de la mort, et, labourant le sol de chaque cimetière, comme une Joseph a fouillé l'Europe entière. En vain la liberté, renaissante aux 3 jours, rappela ses proscrits. Hélas, les morts sont sourds. Lui du moins nous resta. La vieille dynastie n'atteignit pas son front des coups de l'amnistie. Comme l'Italien, harcelé de héros, qui, dans un temple ouvert, se sauve des bourreaux. Le vieillard, poursuivi par Tartuffe et Basile, s'enfuit vers le Parnasse, en s'écriant « Asile !» Mais, dédaigné du monde et des ses lauriers vains, comme un linceul précoce il revêtit provint. Et l'aigle, qui peut-être eût dévoré l'espace, se tapit, vers obscur, dans cette carapace. C'est le magicien de nos bois enchantés, le fantôme rôdeur et nos débris hantés. Il ordonna 30 ans ce funèbre musée. 30 ans épousseta chaque peinture usée. Et vieux, pour récompense, il ne demanda rien. Rien que l'honneur obscur d'en mourir le gardien. Du haut de nos remparts, philosophe stylite, planant sur le champ clos où l'Europe milite, il voit, depuis 15 ans, voyager tour à tour, les Bourbons fugitifs, les Bourbons de retour. Et, détournant l'oreille au bruit de leur passage, il dort, enveloppé dans le manteau du sage. Nul rayon de faveur sur ces vieux jours à lui. Les rois, se souvenant, reculaient devant lui. Quand juillet s'alluma, du moins on pouvait croire qu'il se réchaufferait à ce soleil de gloire, qu'une langue de feu l'irait chercher. Mais non, rien au puissant du jour ne révéla son nom. Et seul, quand il pleut tant de croix dans l'ornière, la rose de Provins brille à ses boutonnières. Que dis-je? Son pays renia ses travaux. Il lui fallut subir d'ironiques bravos. L'outrage médité, l'insulte réfléchie, essuyer des crachats sur sa barbe blanchie, et passer sous les yeux des pharisiens jaloux, vêtus comme le Christ de la robe des fous. Il dut se rappeler, en ces jours d'amertume, que de vieillards, sans foi dans leur gloire posthume, de l'âge et du malheur ont cumulé le fait, et recueilli l'injure en semant des bienfaits. Danté a bu lentement une agonie amère, mais des chiens bavés sur les haillons d'Homère. Dors en paix maintenant, Nestor des Provinois. Je veille à ton repos, comme l'enfant chinois, dont l'éventail défend la tête paternelle, du moucheron qui peut l'effleurer de son aile. Je ne trafique pas d'un hommage vendu, mon luth au lambris d'or ne fut jamais pendu. Mais si, montrant du doigt le front nu d'Élysée, on l'insultait encore d'une lâche risée, ah, mon vers gronderait, semblable à l'ours vengeur, qui, s'élançant des bois vers le saint voyageur, dispersa, déchira son escorte insolente, et lui lécha les pieds de sa gueule sanglante. Je ne te connais pas. Des accents de ta voix, mon oreille est encore vierge. Mais que de fois, dans la bruyante rue ou dans la solitude,
j'ai suivi ton pas avec sollicitude. J'aurais voulu pour toi ramollir le chemin, et ma main s'égarait, prête à saisir ta main. J'épiais sur ta bouche un sourire prospère, et la mienne s'ouvrait pour te dire « Mon père ». Et puis, je veux semer afin de recueillir, moi, fiévreux de jeunesse, il me faudra vieillir. L'huile, un jour, doit manquer à ma veille assidue. Le vent emportera ma parole perdue. Mais quand, désenchanté de mes rêves d'enfant, l'oubli m'aura couvert d'un linceul étouffant, quand mes concitoyens, en me voyant paraître, se diront « Quel est-il ?» et passeront. Peut-être, de la sainte vieillesse, un poète amoureux les fera souvenir que j'ai chanté pour eux, réjouira mon cœur d'une parole amie, versera des parfums sur ma gloire momie, et, payant aux rimeurs la dette du savant, de funèbres lauriers m'embaumera vivant.